baśni pod tytułem Czerwony Kapturek. Mam nadzieję, że takie przedstawienia wejdą w tradycję, a może ktoś z Państwa zachęcony przyłączy się do naszej grupy teatralnej. Serdecznie zapraszamy, życzę miłego odbioru. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, myła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkała pod lasem. Niosła proso do kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką, w ogródku i na podwórku w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała, w modre niebo kręgów ptaki przybywała w chmurek. Teraz wiecie, kto to taki? To Czerwony Kapturek. Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak. Czerwony Kapturek to jazda się da. Mam warkoczyk, modre oczy, buzie mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak. Czerwony Kapturek, no jazdę się tak. W tej chatce przy mamie łoń cały świat. Nie psoce, nie kłamie, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na skórek, a laski gra. Czerwony Kapturek, to ja, właśnie ja. W lesie, stąd chyba z miną, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała leśnicze zioła rosnące dookoła, miała u swojego dzięcioła, jeża i wiewiórkę, a bardzo się kochała z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka. Córeczko, był gajowy u mnie z wieczorem. Przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwo. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przygotować mleko i nakwasić ogórki. To przecież niedaleko. Skocz do babci Czerwonego Kapturka. W tym koszyczku jest masełko i ser. I leków różnych drzew. Tabletki aspiryny, suszone maliny. Na drzewie jeleniuszka śpiewa głośnikiem cienki swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osi, też pragnął zaśpiewać coś. I dźwięczny wytężył głos. Wtem, kiedy śpiew Gila zamilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczy wiatr zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk. I odezwał się basem tak. Witam cię, mój prześliczny Czerwony Kapturku. Nie bój się moje słówko, a nie moje pazurki. Oczerwili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem całkiem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków.
bo przestaje na jagodach i trawie. A co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczyno? To się z tobą pobawi. Może w chodki? A może w maskotki? A może w kosi-kosi łapci? Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. Aha, a gdzie mieszka babunia kochana? Za kolaną przy siódmym pagórku. No to śpiesz, śpiesz, czerwony kapturku. Babcia czeka od godzin, już kilku muszę lecieć. Pa, pa, panie wilku. Widzi czerwony kapturek i biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda ani szczurek, ani górek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Wilk spoglądał z daleka, postał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez postępy złowrogi i podstępy. Mgnął szybko borem lasem, tak podświegując pasem. W las nóżkami kapturka sprytnie zmylę. W moją pułapkę złapię babkę już za chwilę. Gdy mi brzuch uburczy, dostaję kurczy. To nie? I wszystko, że aż kurczy. Taki ze mnie. Moim wrogom dzisiaj srogom dam na łóżkę, bo mam chrapkę i na babkę. I na wnuczkę. Gdy brzuch uburczy, dostaję kurczy. I jem wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie. Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędy. Zaterkotał derka przy nasosie. A wilk stał przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Potem schował się szybko za murek. Kto puka i czego tu szuka? Ja, czerwony kapturek, borem, lasem, przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Jaki dziwny masz głos? Chyba chrypkę. Nie zdążyłam cię dobrze przeszytę, bo to opisa. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Lewo stoi. Spójrz, babciu, miła. No i babcia drzwi otworzyła. Ława! Gdy mi brzuch uburczy, powstaje kurczy. Nie wszystko, każdy kurczy. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc mu obiad nie bardzo się udał. A, brzuch mam pusty po takiej potrawie. Ale przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ptaszek to spróbuje, przeobrazić się muszę. Babunię. Włożę czepek staruszki na głowę. Dziewczyna. Jest. Rosnę. Gotowe. Teraz hups. Podpisy. Do łóżka. No tak, jeszcze już teraz. Wyka pan, babunia staruszka. Niech to odda całkiem powinna. Zorą, łapkę. Bo widać pazurek. Idzie. Idzie czerwony kapturek. O jeden na skórek, a nas nie gra. Czerwony kapturek, to ja właśnie ja. O, już chyba na puni. Co też dzieje się u puni? Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka. A to co? Na dachu wiewiórka? Rzuca we mnie odrzepy? Może właśnie z uciepy? Nie? Złość się jak jędza? Po prostu mnie odpędza.
Idę już lecę. Babciu, może zapalić świecę? Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, Kapturko, przywitaj się ze mną. Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przed nos? Jesteś głupia. Ugryzła mnie osą. Zresztą, nie wtrącaj się do mego nosa. Boś za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej. Babciu, a gdzie są twoje ręce? Pod dyszką. Boli masło. Na zimnie. Nie pytaj już usiąść przy mnie. Babciu, ja się trochę boję. Bo te zęby są jakieś nie twoje. Ba! Dobre są każde! Dobre są każde zęby, które prowadzą do dęby. Dziewuszkę, tak jak wróbę połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem lasnął, blask pod pierzynę i zasnął, nie troszcząc się więcej. Ale to, moi drodzy, nie koniec. O nie, bo właśnie z tą wrowy szedł w tamte strony gajowy. I tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka. Przez las, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra, a echo niesie tra-ta-ta-ta. Mam broń nabitą w dłoni, ta broń mnie ochroni. Niestraszny mi jest niedźwiedź zły, niestraszny mi są wilcze kły. Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dookoła zapada zmrok. I głos słuchacza leci przez kniedź. W oddali chatka babci widnieje. I idzie gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapałką świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod wieżyną spokojnie prawi. Trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił dwururkę. Hej, wilku góry, łapy do góry, coś zrobił z babcią czerwonym kapturkiem. Oddawaj je zaraz, bo ci szyję, nami przeszyję. No nie. A co ty tyle w lasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem. Myślałem, że to niedziela. Tak, niech pan postrzega. Litości, panie gajowy! O litości nie ma mowy. Będziesz miał wilku na uszy. Oddawaj zaraz babci i wróci. Liczę do trzech, a potem... No, już się oddaję z powrotem. Tylko niech pan ten lufę. Muszę się wypędzić, no. Masz to do bólu. Razem z wnucza. Wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie. Nienaruszone, a przy tym stanie całkiem przyzwoity. Babcia nawet uzdrowiona. Czerwonego kapturka chwyciła w ramiona. Tak się całowały, ściskały, cieszyły, że odzyskały zaraz i humor, i siły. Potem się gajowemu rzuciły na szyję. Nie tam, ale żyje. To ma, albo więcej. Cóż możemy dać panu podziemny? Może ten kapturek czerwony wróci na pamiątkę od mojej wnuczki? Nie, nie, to pan nie jest. Nadal całkiem na oczele. Babcię dookoła siebie,
czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł od razu wprost do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał pnieje i zamieszkał w warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i przez kraty szczerzy kły. Nie podchodźcie do kratki za blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. Ta bajeczka dobrze się skończy, ale pamiętajcie, żyć różnie bywa. Więc drogie dzieci, rodziców słuchajcie i nigdy z drogi nie zbaczajcie. Uwagę na znaki, bo gdy oczy dziwne, zęby duże, popaść w kłopoty możecie i to duże. Już prawie koniec, jeszcze chwila, mowa końcówka biednego wilka. Słuchajcie dobrze, nikt wam nie powie. Oto paradoks taki. Babcia uzdrowiona, a wilk w klatce. Chyba, że się nie podoba. Wtedy też rzucicie. Nie podoba.